Ñame'ẽkena aguyje Ñandejárape ome'ẽ jey haguére ñandéve peteĩ ára jey, un día más, ha upekuévo akóinte tapiaite ome'ẽ haguére ñandéve tesãi, mba'apo ha hi'upy, salud, trabajo y el pan de cada día. Mba'éichapa mbo'ehára che retã rayhupápe tapeneko'ẽ porãitékena hendái piko umíva Yolanda Parr gentekuéra mba'e? Koreko. Paraguay Brasil, ange pyhare Estadio Defensores del Chaco-pe, ha'éva hína sexta fecha eliminatorias, aunque ko'ág̃a hérama clasificatorias del Mundial Rusia 2018. Eh. Ajépa iporãite pe rapaisiña. Hubo unos cuantos brasileros. Heta la gente, ndahenyhẽi defensores, pero buen respaldo de la afición deportiva ñande selección-pe. A nuestra querida Ali Roja. Ha ipahápe ningo oha'ã la Pablo da Silva como lateral derecho. Noha'ãi Iturbe desde el vamos, pero upéi oike kuri segundo tiempo-pe. Ojepopyhy umi vakapipopo ha'ãharakuéra Paraguay Brasil ha'ápe Ramón Díaz, ñande técnico de la Roja oañuã icolega Dunga-pe ha'éva hína técnico de la selección brasileña. Justo Villar, capitán de la Albirroja ha Miranda ha'éva avei hína capitán de la selección verde amarela, oñemitỹ hikuái. Peñepyrũ katu pechuta he'i pito ombopuha refere Colombia-gua. Néstor Ortigoza orrecupera la pelota. Ogueraha oike amoñolao Edgar Pájaro Benítez, okomina chupe Ortigoza, oavri Pájaro, ehejánte tohasa he'i Darío Lezcano, Roque-pe ochutáma katu omoinge, omoinge, omoinge Darío Lezcano, Luisón, oike, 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 oñoña, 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 oñoña. Gol paraguayo. Darío Lezcano ojeheróva hína Luisón ha avei oje'éva chupe Motochorro. Omoinge ñande Albirrojape g̃uarã irundypa aravo'i jave, 40 minutos de juego del primer tiempo en la inteligencia oipurúva Darío Lezcano. Hejánte tohasa chéve he'i Roque Santa Cruz-pe. Ha menos mal Roque ontende la guarani, eh. Ohejánte ohasa ha Darío Lezcano hatãiterei ochuta ijakatúa iderechape. Jugada de laboratorio. 1 a 0 ogana ohóvo hína ñande querida Albirroja. Néike Paraguay, néike raza guarani. 1 a 0 opa primer tiempo. Ha upéi oñepyrũmíonte segundo tiempo, Roque ogueraha la vaka pipopo, ochulea oavri Richard Ortiz-pe, kóva ombohasa Edgar Guyra Pájaro Benítez-pe opuntea upépe Pájaro omoinge mokõiha. Paraguay ogana jepe 2 a 0. Ha ipahaitépe ningo ñanempata jey opa opakuévo alargue-pe en tiempo adicional, ndaikatúi ñaaguanta jaikane'õmbáma lo mitã. Oho ñandehegui mokõi akytã dos puntos opyta rangue ñandéve mbohapyvéva. Ha kokuehe ningo peichaite voi oiko ñanderehe amo Quito, Ecuador-pe. En tiempo adicional ñaneempata a los 91 ha a los 91 jey ñaneempata umi rapái. Ape jahecha jey hína en la otra toma mba'éichapa Roque Santa Cruz ochulea oavri ombohasa Richard Ortiz-pe upéi kua ojelesiona. Qué golazo del Pájaro Benítez. Qué lástima lo mitã ndaikatúi oaguanta haguéicha ikane'õmba. Upéi oike kuri Iturbe, dos cambios obligados ojapo Paraguay. Primeramente osẽ kuri Jorge Cone Benítez por lesión hendaguépe oike Roque Santa Cruz ha upéi Richard Ortiz por lesión avei hendaguépe Jonathan Santana. Ha pe odeskonta Brasil, ochuta Hull hatãiterei, orrebota Villargui, omondyky ha upépe oĩ hína kuri Ricardo Oliveira. Minuto 78, ape jahecha jey ochuta jave Hull, rebote ha Oliveira odeskonta 2 a 1. Refere ningo ombohasa 3 minutos ha a los 91, William okomina Dani Alves-pe kua ohangagua'u oamaga ha omokõ la mague ñande defensa ha ñane empata ja en tiempo adicional mokõi mokõi, 2 a 2 osẽ Paraguay ha Brasil. Una pena ñagana rangue. Omohẽkuri pene tapỹi pende rógape Ta'angambyry porundy Canal 9 TV Cerro Corá. Ambue resultado, Colombia ogana 3 a 1 Ecuador-pe, Venezuela opo'ẽ local ogolea chupe Chile 4 a 1, Uruguay ogana 1 a 0 Perú-pe ha Argentina ogana 2 a 0 Bolivia-pe. Paraguay ko'ág̃a oĩna pokõihápe, en séptimo lugar, oguereko porundy akytã, 9 puntos, ha ág̃a jasy porundy septiembre-pe ae oha'ã jeýta hína Chile-ndi ápe Paraguaýpe ha upéi Montevideo-pe Uruguay-ndi. Penemomarandu Milciades Aguilera, Vakapipopo Deportes, hay'uhápe.